Sang Sudamala. Sang Hyang Siwa lintang duka. Sigra sayan-sayan brahmantia sira Sang Hyang Siwa. Kapastu Ida Betari. Saking banget pamidukan Ida Sang Hyang Siwa, raris kapastu, raris rabin Ida, Ida Betari Uma. Apang mata Mahan Durga. Ring sajeroning pawastun Ida, mangda rabine kapastu dados Durga. Pramangkin Ida Betari. Risampune raris wusan kapastu rabin Idane, jeg pramangkin Ida Betari. Ane pencak kayu luwih. Sane sampun kaloktah, arika ring Siwa Loka, ring Swarga Loka, nenten pisan wenten nyamin pada, indik kaluihang, kajegegang, kalistayuan, yukti kawentenang rabin Ida. Pramangkin Ida mangalung. Tan mangke jag pramangkin Ida. Raris magentos warni swarane. Jag ngelur waluyane sakadi ditya kawentenan Ida. Praraine aeng pisan. Kaduluring raris, prarain Idane sampun mawarni aeng nyuti rupa waluyan Ida. Rambute ingal dul barit. Semalihne, rambut Idane sane lurus, sane waluyane mecikang ring ragane, magentos dados rambut keriting, waluyane Ida magentos pramangkin. Raris matur banget nunas pangampura. Singgih pasang tabu poinganika. Yadiastun sampun raris marupa aeng kawentenan warnin Ida Batari, sakemawon kantun-kantun eling ring raga, kancit nunas geng rena sinampura majeng ring Ida Hyang Siwa. Singgih Ratu. Sang Siwa. Uduh beli, beli Hyang Paramesti Guru beli. Kenten Ida Betari Uma. Ampun. Titiang mangke Ampun tedun pamastun beli rikalané puniki. Ampura, ampura padéwékan titiang beli. Ledang Batara Ruang. Banget, banget panglungsur titiang majeng ring linggih beli. Parayascita, parayascita titiang beli. Malan titiang tan geger. Duaning éling, éling yukti titiang, ring kekaonan titiang kalintang sayuwakti ring linggih beli. Yén ten beli ngruat malan titiang, sira malih. Batara raris nyawaring. Inggih, sasampuné kadi asapunika matedoh Ida Betari Uma nunas pangampura. Raris Ida Hyang Paramesti Guru ngrentehang pawecana. Pastun beli dadong alabang. Nah, adi, adi Betari Uma. Doning beli paragayan déwata, yén suba lantas ngamedalang pastu, waluyané makecuh di tanah, adi, sing sida buin kal mawali pastun beliné. Tuara dadi pacang tulang. Duh, mawinan beli madan sang sangkan paraning dumadi, Sang Paramesti Guru, sahananing wecanan beli, kéto bakal panadinné. Kéwala jantos sang adi. Yadiastun ké kadi asapunika, Adi. Adi da sumanang saya sawiréh pamastun beli ada wewanengané. Yén suba lantas nemoning pawanengané roras tiban, ditu mara sida adi kaparayascita ilang sahananing malan letuh adiné.